Nyob zoo na, peb mloog qhov lus no tso kuv mam tham os. Tiam sis Maiv Lauj mas Maiv Lauj rau ntua rau koj lub qhov phiaj na, kav tsij xyuas ntag, kav tsij xyuas ntag. Mus ntsib koj nej muaj pheev ces kav tsij ua tuaj, nej muaj pheev ces kav tsij xab kab xeem, nej muaj xab kab xeem ces nej ua phaj ib tag ces tshuav phaj ob. Tam tseeb mas Maiv Lauj yog Pog Kab Lias, koj tsis yog ib tug neeg mos mos thiab neeg hluas hluas lawm na. Koj hais rau kuv lawm sav, hais tias koj hais rau kuv ces koj hais los xaus lawm no sav. Ua cas koj xaus ib daim tag los koj rov qab nrhiav plaub ib daim, xaus ib daim tag los koj rov qab nrhiav plaub ib daim rau kuv li? Os, koj twb hais tias koj hais xaus rau kuv lawm, koj tsis xaus zoo, xaus phem xwb. Koj twb hais tias koj tsum lawm, ua cas koj tsis tsum li? Es koj txawm sim muab kiag Maiv Lauj Tswb qhov teeb meem no coj los mus kis kiag rau kuv lawm thiab. Es kom kuv kav tsij xab kab xeem tuaj mus es kom kuv xab phaj ib tag ces kom xab phaj ob. Kuv tau kom Maiv Lauj Tswb los ua tej no no los na. Thiab tsis tag li ntawd los tej no yog kuv ua no los? Koj tus pog Kab Lias no na, koj hais rau kuv hais tias koj yog ib tug neeg tseem ceeb, ib tug niam tsev ntseeg Vajtswv, yog ib tug neeg tseem ceeb, koj yog ib tug sponsor no sav. Ua cas koj xuab thiab liam tau npaum ko? Koj twb tseem ceeb npaum ko cas koj tsis ua qhov tseem ceeb? Ua, koj tus neeg no, kuv tau kom Maiv Lauj Tswb los ua tej no no los? Tej no kuv tsis paub na. Tej no luag ua luag na, luag li teeb meem thiab na. Koj ntxub ntxaug kuv es koj muab liam rau kuv, koj ntxub ntxaug kuv es koj muab hais rau kuv. Koj tsis txaj muag los cas yuav nyiam nrhiav plaub luaj li? Koj tsis yog ib tug poj niam hluas hluas lawm, ib tug pog laus plaub hau txheeb ib kuag li ko lawm lauj na. Cov hluas no lawv ua lawv xwb sav, muaj lus zoo kuj hais rau lawv los as. Lawv ua lom zem, lawv ua nyiam li cas lawv ua lawv, lawv nrauj tag lawv tham tsawg tus, lawv li hauj lwm, lawv li teeb meem lawv ua lawv los as. Koj yuav muaj cai los hais kuv hais tias kuv ua phaj ib rau Zuag tag lawm ces kom kuv ua phaj ob no rau Maiv Lauj Tswb. Tej no yog kuv ua los? Lub tswv yim no yog kuv lub ntag. Tej no kuv li ntag. Ua, ua cas yuav nyiam plaub ua luaj li? Niag ntsej muag ntawm koj ntxub txog leej twg lawm ces tom kom luag tuag mus li li no los? Poj niam zoo zoo li koj ntag, poj niam ntseeg, poj niam coj zoo, niam tsev tom lub tuam tsev coj zoo li koj los? Ua, koj tsis txaj muag los? Koj tseem mus hais tias koj yog cov niam tsev tom lub tuam tsev ces cov niam tsev tseem poob ntsej muag nrog koj na. Ua cas koj yuav mus txawj dag tag npaum li? Maiv Lauj Tswb tej teeb meem nws los ua nws na, tsis yog kuv kom nws los xab kab xeem na, tsis yog kuv kom nws los ua na. Nws mus nrog lawv haus dej haus cawv nws mus nws na. Yav tag dhau los nkawd ob niam txiv muaj teeb meem, tus tub Pob Tsuas no yeej los hais hais tias tus niam no nws tsis ua ib tug niam tsev zoo rau tus tub, tus niam no nws nyiam mus thev mus npas, nyiam mus haus dej haus cawv, nyiam mus ua lom vab vab, tus tub no thiaj tsis tshua nyiam tus niam no na. Yav tag los nkawd lub neej nkawd yeej muaj teeb meem ua ntu zus nyob rau hauv Facebook. Tam sim no nws mam li los na. Tus Maiv Lauj Tswb no nws los ua nws xwb os, kuv tsis tau kom nws los xab kab xeem os, kuv tsis tau paub hais tias nws los nyob qhov twg os. Koj yuav nrhiav teeb meem rau kuv ua luaj li. Koj hais tias kuv kom Zuag los ua phaj ib tag lawm, ces tsam no ces kuv ho kom Maiv Lauj Tswb los ua phaj ob rau Kub Ham. Zuag tsis nyob rau Kub Ham lub hom phiaj, es Maiv Lauj Tswb thiaj los nyob Kub Ham lub hom phiaj kom mus pauv, kom tsis txhob caij lub tsheb luav keem, kom mus pauv lub tsheb vij kauj. Poj Hmoob dab tsi ib tug pog laus li ko cas lub siab yuav lim hiam, lub siab yuav phem, laus li ko cas tsis laus paub tab paub cai, laus li ko cas tsis laus coj zoo na. Tej no tsis yog peb tswv yim os. Kuv tsis tau mus rau tswv yim rau Maiv Lauj Tswb los ua no phaj ib tag ua phaj ob. Kuv tsis tau los rau tswv yim rau Maiv Lauj Tswb ua xab kab xeem os. Koj tsis tsim nyog los noj kuv nkaub tuav kuv npe muab kuv hais rau hauv Maiv Lauj Tswb cov teeb meem na. Tsis tau txaus koj siab los? Koj los liam plaub rau kuv tsis tau txaus koj siab los? Kuv tau ua cas rau koj? Ua, koj tsis txaj muag los? Kuv tsis tau ua cas rau koj lauj. Kuv tsis tau ua cas rau koj, koj cia li muab kuv liam los rau Zuag thiab Kub nkawd, liam tag tsis txaus. Tseem muab kuv liam mus rau cov tub cov ntxhais, liam tag tsis txaus. Tam sim no Maiv Lauj Tswb los koj tseem muab kuv liam hais tias kuv rov qab txwv Maiv Lauj Tswb ua dua ib yam li Zuag lawm thiab. Koj tsum na Kab Lias na. Yog koj txawj hais rau kuv koj mam hais, koj tsis txawj hais koj txhob hais na. Koj hais ntau ces wb sib tu siab xwb na, hais ntau ces wb sib ceg sib ntxub xwb na. Kuv tsis tau ua rau koj na. Tag nrho cov tub huab tub cua tub YouTube no lawv yeej pom rawv Maiv Lauj Tswb los mus ua Maiv Lauj Tswb ob niam txiv li teeb meem xwb na. Maiv Lauj Tswb los tom thev tom npas los nrog lawv haus dej haus cawv los Maiv Lauj Tswb los mus ua lom zem ua tom phiv phav thiab xwb na. Nws tsis yog kuv vas pheem na. Tsis tag li ntawd nws tsis yog kuv xaab kab xem os. Koj hais lus hais kom yog hais lus hais kom zoo na. Kuv no kuv yog ib tug neeg liam liam uas niaj hnub ua movie rau teb chaws saib, teb chaws yeej paub kuv lub qe phem qe tsis zoo lawm. Tab sis koj no koj yog ib tug niam tsev ntseeg nyob rau hauv lub tuam tsev. Koj tseem yog ib tug sponsor plaub hau txheeb ib kuag dawb paug li ko lawm. Tsim nyog koj paub kev cai na, cas yuav txawj dag luaj li, poj Hmoob lim hiam txia ntshav ntais ntuj. Luag nyob luag, luag tsis tau ua li cas rau yus, cia li muab luag liam hais tias luag nim rov qab xaab kab xem phaj ob tuaj. Luag tau ua as, luag tau kom Maiv Lauj Tswb los ua as, luag tsis tau kom Maiv Lauj Tswb los ua na, luag tsis paub txog Maiv Lauj Tswb na. Tam sim no Maiv Lauj Tswb nyob hauv Xeev Khuam no, Maiv Lauj Tswb nws nyob nws qhov chaw twg kuv tsis paub Maiv Lauj Tswb na. Ua cas koj yuav mus txawj dag tag npaum li? Koj tsis yog me nyuam yaus sav. Koj sim saib seb cov tham tham pem no koj, koj sim ntsia kiag seb koj plaub hau twb dawb vog ib kuag lawm na. Cas koj lim hiam txia ntshav siab phem ntais ntuj. Ua, kuv tau ua cas rau koj? Kuv tau tub qaug koj a, kuv tau nrog koj noj koj tsawg pluas hauv koj lub vaj lub tsev, tau tuaj haus koj tsawg khob dej tsawg khob cawv, koj txhooj kum ntxub ntxaug kuv. Koj liam li yav tas los koj liam no xwb twb liam txaus lawm na. Hnub no koj tseem rov qab muab Maiv Lauj Tswb los liam rau kuv ntxiv thiab. Koj tseem rov qab liam hais tias kuv mus muab Maiv Lauj Tswb ua content rau Kub Ham ua dua phaj ob mus. Ua, kuv tau ua qhov twg? Tej no kuv pom cov tub xov xwm lawv yeej tso lawv lawm sav. Nag hmo lawv mus haus dej haus npias haus cawv ua si tom phiv phav lawv ua lom zem xwb sav. Cov tsev tod tsis yog cov hluas no thiaj mus ua na, cov tsev tod cov laus los yog lawv nyiam lom zem lawv yeej mus na. Lawv ua lawv xwb sav, kuv tau paub qhov twg tau pom qhov twg, kuv tau mus nrog lawv ua qhov twg, kuv tau muab coj los xaab kab xem qhov twg. Ua, koj tsis txaj muag los koj pheej yuav tuaj cem kuv tag npaum li. Koj tus neeg no koj tsis yog me nyuam yaus na, koj yog tus neeg laus na, thiab koj tsis yog lam tuaj ua na. Koj ntxub ntxaug kuv koj cia li tuaj ua rau kuv, kuv twb tsis tau ua cas rau koj ne. Kuv twb tsis tau ua cas rau koj ne. Koj puas muaj ntsej muag a? Lub hauv paus koj cia li tuaj cem kuv na, cem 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 kuv tod tuaj mus. Koj twb hais tias koj xaus lus lawm, xaus lawm twb tsis xaus zoo li, xaus lawm xaus phem xwb. Ua cas pom kiag Maiv Lauj Tswb los ua kiag qhov teeb meem no xwb, rov qab muab pib kiag hais tias yog kuv ua, kuv ua xaab kab xem dua lawm, kuv xaab phaj ib tag lawm ces kom kuv xaab phaj ob dua tuaj thiab. Kuv tau ua qhov twg, kuv tau xaab qhov twg, kuv tau kom Maiv Lauj Tswb los ua qhov twg, kuv tau kom Maiv Lauj Tswb mus tham Kub qhov twg? Kuv tsis tau kom ua na, tej no kuv tsis paub na. Ces koj yuav nyiam plaub ua luaj, cov tub YouTube luag coob npaum no luag tham ua nqaj ua nqug luag tsis tau hais tias maum ntse qav rov qab ua no no lauj. Lawv tsis tau noj kuv nkaub tuav kuv npe muab kuv liam lub txim no hais tias kuv yog lub hauv paus pib no lauj. Es cas koj ho muab kuv liam lub txim no tias kuv yog lub hauv paus pib no mas? Koj pom kuv pib ntag. Ua, ua cas koj tus pog Kab Lia no es koj yuav siab phem tag npaum li? Kuv twb tsis tau ua cas rau koj sav, cov niag neeg zoo li koj yeej lim lim hiam os. Es ntxub tus twg lawm ces yeej muab luag tom kom tuag mus li li os. Yog ib tug niam tsev tuam tsev nyob tom tuam tsev, yog ib tug niam tsev ntseeg, ib tug niam tsev coj zoo, ib tug niam tsev txawj coj, ib tug niam tsev hais qhov yog. Ua, tom luag tej tom tuag nthi li ko es puas yog niam tsev tseem ceeb thiab niam tsev zoo mas? Qha nam kuv tus no kuv twb tsis tau tom tuag nthi li ko, kuv twb tsis tau xav tias kuv yog niam tsev zoo, kuv tseem xav tias kuv yog niag maum ntse qav ua movie ua lawv cav lub qe phem phem xwb no lauj. Kuv twb tsis tau xav tias kuv yog ib tug niam tsev zoo li koj no lauj. Koj twb qhuas tias koj yog ib tug niam tsev zoo cas ho tsis zoo na? Kuv no kuv tsis tau ua xaab kab xem phaj ib txog phaj ob na. Koj xav tias ntshe koj ntse ntse no Zuag los koj muab liam rau kuv, Ho Zuag Paj thiab Tub Npis lawv los koj muab liam rau kuv, ces tsam no ces koj muab kuv liam kiag rau Maiv Lauj Tswb thiab, ces kom cov neeg nrog koj cem thiab nrog koj ntxub no. Tab sis lawv yeej paub zoo hais tias tsis yog kuv tus maum ntse qav no kom Maiv Lauj Tswb los ua, ua cas koj yuav mus txawj dag thiab lim hiam ua luaj, txawm sim pib kiag lub hauv paus tuaj mus lawm thiab. Koj tsis yog ib tug me nyuam yaus thiab tsis yog ib tug poj niam coj zoo na. Koj xav tias koj los ua li ko rau kuv, kom lawv tias kuv yog poj niam Hmoob Nplog ces kom lawv qhuas qhuas koj no, tab sis koj laus koj ua li ko kom lawv qhuas koj, tab sis koj tsis paub os. Koj los ua li ko ces koj tab tom ua rau koj tus kheej xwb os. Ua li cas kuv thiaj tias koj tab tom ua rau koj tus kheej? Koj tab tom dag koj tus kheej hais tias koj ntxub ntxaug luag, koj muab luag liam txim no na. Kuv twb tsis tau ua ne, kuv tau xaab kab xem qhov twg? Kuv tau tso kuv mus tham Maiv Lauj Tswb es kuv yuav rov qab xaab kab xem dua phaj ob qhov twg? Koj pom yog kuv coj kuv mus tham los? Ua, ntawd yog lawv hau dej hau cawv tom Phiv Phav xwb na. Lawv ua si lom zem tom Phiv Phav tsaus ntuj, lawv mus hu nkauj ua si tsaus ntuj tom Phiv Phav xwb na. Tej zaum ntshe nws nrauj pob tsuas tag ntshe nws no kho siab nws lam los mus nrog lawv ua lab npais a loos tod xwb na. Ua, kuv nim paub hais tias Maiv Lauj Tswb nyob qhov twg, kuv nim tau muab Maiv Lauj Tswb xaab kab xem qhov twg? Maiv Lauj Tswb nim Zuag nim tsis txawj nyob rau Kub lub hom phiaj ces kuv coj Maiv Lauj Tswb mus xaab kab xem thiaj nyob rau Kub lub hom phiaj. Peb tsis tau txog npaum koj hais. Poj niam dab tsi cas yuav ntais ntuj ua luaj, laus li ko cas siab phem txia ntshav luaj, luag nyob luag luag tsis tau thab yus na, tuaj nrhiav plaub rau luag li. Ua, kuv nim tau mus xaab dua kab xem phaj ob qhov twg? Koj tsis txaj muag los? Kuv tsis tau ua na. Koj yuav mus muab kuv liam plaub thiab koj yuav mus muab kuv liam txim. Koj ntxub kuv es koj ua no, koj xav tias koj ntxub kuv ces koj muab kuv liam txim li no ces kom cov tub YouTube no coj kuv mus hais hais tias maum ntse qav es no rov qab xaab es no kab xem rau Maiv Lauj Tswb lawm lauj, maum ntse qav kom Maiv Lauj Tswb mus ua no lawm lauj no ces kom neeg rov qab muab kuv cem no. Ua, koj xav yuam kev lawm os. Yog tias koj tawm lub tswv yim koj na, es yog leej twg tseem rov qab muab kuv liam hais tias maum ntse qav kom Maiv Lauj Tswb mus ua no na, qhov Maiv Lauj Tswb los ua no ces yog maum ntse qav lub tswv yim na no, yog tias cov neeg nyob tim Nplog no leej twg tseem mus hais li no ces ntshe yog lawv muaj nyiaj ntim kuv su xwb os. Kuv nim tau kom Maiv Lauj Tswb ua qhov twg, kuv nim paub Maiv Lauj Tswb los cas. Tau kuv paub ces no lawv Maiv Lauj Tswb nkawd yeej tso tso sib sib hais plaub li ntawd lawm xwb na, tau kuv paub. Ces no lawv yeej tso tso haus dej haus cawv ua si ntawd xwb na, kuv twb tsis tau xav txoj kev phem na. Kuv niam tau ua cas? Koj xav hais tias ntshe koj los muab pib kiag li no thiab koj los muab hais kiag li no ces kom lawv muab kuv cem ces kom lawv hais tias no kuv nim yog tus tso Maiv Lauj Tswb los ua no thiab kuv nim yog tus no vas pheem rau Maiv Lauj Tswb thiab kuv rov qab ntxias Maiv Lauj Tswb los mus no tham Kub no ces kom kuv raug plaub. Ntuj, poj ruam, cas ntse luaj cas khwv lub tswv yim ruam tab sim neej ko. Luag nyob luag, luag yog neeg ncaj neeg ncees na, luag tsis tau kom Maiv Lauj Tswb los ua na, luag tsis tau muab Maiv Lauj Tswb xaab kab xem na. Luag yog neeg ncaj neeg ncees neeg dawb neeg huv na, luag nyob luag na, luag tsis tau ua txog tej qho li koj hais ko, tsuas yog koj thiaj hais xwb. Cov tub huab cua no kuv ntseeg tias lawv yeej tsis liam kuv li koj hais thiab koj liam ko na. Lawv yeej paub zoo tias nws los hais nws, lawv niam yog kuv cas kuv niam paub nws los cas, kuv twb tsis paub nws na. Nws mus haus dej haus cawv mus nrog kuv ham ntawd los nws mus nws thiab xwb na, kuv niam paub cas. Kuv li kuv tsis tau xav tias kuv yuav no ntxias Maiv Lauj Tswb los mus xaab kab xem phaj ob dua ntxiv no, phaj ib kuv tsis tau ntxias, kuv tsis tau ntxias Zuag los ua thiab na. Koj yuav mus nyiam plaub tas npaum ko li, koj ntxub kuv koj yuav mus nrhiav teeb meem rau kuv tas npaum ko li. Yog kuv ua rau koj, koj yuav puas tau na? Kuv ua rau koj los koj yeej yuav tsis tau ib yam na. Ua neeg nyob no yus yuav tsum paub hais tias qhov yus ua rau lawv, lawv yuav tau, qhov lawv ua rau yus, yus thiaj yuav tau no me. Yus yuav tsum paub li ntawd me. Es yus ua rau lawv ces ua kom tuag mus li li ntag. Tsuav yog yus yog tus laus, yus yog tus no txawj txaug lawm ces txaug lawv taub hau kom tawg mus li li ntag. Ua, Zoo li ko puas yog niam tsev tom tuam tsev mas? Puas yog poj Hmoob Mes Kas qhuab qhia rau tib neeg mas? Twb khav khav tias yog poj Hmoob Mes Kas qhuab qhia rau tib neeg no nyiam coj zoo zoo xwb no ne. Coj zoo zoo es cas ho tuj ham luag tej mas, cas ho ham lwab rau luag tej mas, ua cas nqaij dawb cia li xeeb kas rau luag tej mas? Koj qhov uas ntawm Zuag nkawd los nqaij dawb cia li xeeb kas rau kuv os, ho qhov Maiv Lauj Tswb no los nqaij dawb cia li xeeb kas xwb os. Kuv tsis tau ntxias Maiv Lauj Tswb os, kuv tsis tau ntxias Kub Ham os, kuv twb tsis paub Maiv Lauj Tswb os na. Kuv twb tsis paub txog Maiv Lauj Tswb tej teeb meem os, kuv pom lawv tso hauv YouTube xwb os. Nqaij dawb cia li tuaj xeeb kas rau kuv hais tias kuv ntxias Maiv Lauj Tswb los no xav kab xem phaj ob dua mus ntxiv ces yuav nrov ntag. Ua, mus txia ntshav ntais ntuj tag npaum ko a. Luag no luag yog neeg dawb neeg zoo na, luag tsis tau ntxias na, luag tsis tau paub na. Luag nim paub Maiv Lauj Tswb nyob qhov twg, luag nim tau nrog Maiv Lauj Tswb tham ib lo lus, luag nim tau ntxias Maiv Lauj Tswb los xav kab xem tej no rau teb chaws cem teb chaws hais. Luag yog neeg dawb neeg huv na, luag nim tau kom Maiv Lauj Tswb mus tham Kub qhov twg, luag yuav pauv tsheb vij kauj rau Kub qhov twg. Ua cas yuav mus nyiam plaub nyiam ntug nyiam xaiv nyiam lus, es ntxub luag tej yuav mus ua phem rau luag tej tag npaum li. Koj sim mus tham rau teb rau chaw mloog, mus tham rau luag tej neeg paub tab mloog me, seb koj ua li cas rau kuv, kuv tsis tau ua rau koj na. Kuv twb tsis tau ua rau koj na, koj cia li nrhiav plaub rau kuv na. Nrhiav plaub kuv thiaj los hais, kuv hais cai hais tsis txaus siab rau koj xwb lauj. Ua cas koj tso plhuav qhov ntawd tseg, koj txawm sim muab kiag Maiv Lauj Tswb no los tis kiag kuv lub npe, hais kiag hais tias kuv rov qab xaab tuaj lawm thiab ntag. Ua, koj tus pog kab lias ko, txhob siab siab phem rau kuv na, kuv tsis tau ua cas rau koj, kuv nyob kuv os, kuv twb tsis paub teeb meem na. Koj tsis pom hauv YouTube no los? Lawv yog cov tswv los lawv ua lawv los? Kuv nim paub lawv ntag. Los txog Xeev Khuam no kuv nim paub Maiv Lauj Tswb qhov twg, kuv nim paub los cas? Kuv nim tau mus nrog lawv haus dej haus cawv, kuv nim tau mus nrog lawv ua, kuv nim tau mus nrog lawv hais plaub hais ntug, kuv nim paub Maiv Lauj Tswb ntag. Es kuv coj Maiv Lauj Tswb los xaab kab xem phaj ob dua ntxiv thiab ntag. Ua, koj tus neeg ntawm ko hais lus hais kom muaj tseeb na, cas yuav dag ua luaj. Kuv tus maum ntse qav no kuv twb tsis tau yog ib tug neeg kom kuv hais tias kuv tseem ceeb npaum koj lawm. Kuv yog ib tug niag ua movie lawv niaj hnub cem kuv lub nqe phem rau ub rau no, kuv twb tsis tau yog ib tug neeg tseem ceeb, kuv twb tsis dag loj li koj ko lawm. Koj ko koj twb yog ib tug sponsor, ib tug neeg tseem ceeb, ib tug niam tsev tom tuam tsev no lawm, cas koj txawj dag ua luaj mas? Koj muab kuv liam txim dab tsi mas? Kuv twb tsis tau ua na. Ua, kuv tsis tau kom nkawd ua na. Tsis tas li ntawd los lub hauv paus tsis yog kuv lawm, tej teeb meem no kuv tsis tau paub lawm. Koj txhob txawj dag os. Koj tseem dag ntxiv kuv tsis txaus siab rau koj os. Kuv tsis tau ua li koj hais na, cov lus koj dag xwb twb txaus lawm na. Koj cov lus uas koj dag kuv twb tseem tsis tau txaus siab rau koj qees li os. Uas koj nim dag hais tias kuv nim ntxias Zuag los mus, tsis nyiam Kub es kuv nim ntxias Zuag los mus ua kom tau ib co teeb meem thiab kuv nim muab Zuag txhom yuam coj mus lwm qaib nrog Kub, ho kuv nim muab Zuag coj mus yuam nrauj Kub sau nra, muab Zuag thaij kom Zuag poob ntsej muag, sau tej hnab txaij ntawd kom Zuag poob ntsej muag. Koj liam cov txim no rau kuv xwb kuv twb tsis txaus siab rau koj, thiab koj liam cov txim tias kuv nim coj Zuag Paj lawv tuaj ua no thiaj muaj teeb meem rau lawv niam lawv txiv tej tub tej ntxhais poob ntsej poob muag, kuv nim coj Tub Npis tuaj yuav Zuag Paj, kuv nim coj Zuag Paj thiab Tub Npis nkawd mus sib nrauj. Tej lus uas koj liam rau kuv yav tas xwb kuv twb tsis txaus siab rau koj na. Hnub no koj tseem rov qab los liam kiag hais tias kuv ntxias Maiv Lauj Tswb los xaab kab xem dua phaj ob ntxiv lawm thiab, ntxias Maiv Lauj Tswb tham no Kub lawm thiab. Es no kuv Zuag ua tsis tau ces kuv ntxias Maiv Lauj Tswb los ua. Koj tsum lawm, koj txhob dag lawm na. Kuv hais rau koj tias kuv tus maum ntse qav no kuv tsis yog cov neeg siab phem li luag tej no. Kuv yuav tuaj mus ua tej qho tsis zoo rau koj, kuv tsis yog cov neeg siab phem li ntawd. Tab sis mas koj ua li no ces wb sib ceg ntag ho. Tos kuv hais tias wb sib ceg. Kuv mas kuv tsis yog cov neeg lim lim hiam cav tsis yeej los yog hais tsis yeej luag tej, tuaj mus tua luag YouTube, tuaj mus ua li ub li no rau luag, kuv tsis yog cov neeg phem li ntawd. Qhia rau koj paub tias kuv tus maum tsev qav no kuv phem los kuv tsis yog cov neeg phem lim hiam li ntawd. Tiam sis koj muab kuv liam txim, koj muab kuv liam tej qho tsis yog li no ces kuv tsis txaus siab rau koj ces wb sib ceg li no los mas. Wb sib ceg li no koj xav puas zoo no mas? Wb sib ceg li no nws tsis yog ib qho zoo li. Koj pheej muab kuv liam ces kuv tsis txaus siab rau koj lawm na. Ces wb sib ceg wb sib ntxub li no rau teb chaws pom teb chaws hais teb chaws luag, nws puas zoo mas? Kuv mas tsis ua cas, wb txawm sib ceg li no los kuv yog cov niag neeg xuab xuab thiab kuv yog cov niag neeg no ua movie txaus txaus ntxub, neeg yeej ntxub ntxub kuv lawm, kuv yeej yog cov niag neeg paub paub ntsej muag lawm, yeej paub paub kuv lub qe tsw lwj lawm tsis ua cas. Tiam sis koj yog ib tug niam tsev tseem ceeb nyob tom lub tuam tsev thiab tseem yog sponsor thiab tseem yog cov poj Hmoob Meskas qhuab qhia cov niam tsev nyob tim Meskas ko thiab na, koj tseem yog ib tug coj ntawm nej cov poj Hmoob Meskas laus thiab na. Na, es ua li no nws puas zoo nkauj rau koj no? Ib ntsis koj lub ntsej muag koj poob tshaj cov neeg tsis tseem ceeb li kuv no los lauj. Koj puas txaj muag no mas? Koj yeej paub zoo lawm sav hais tias koj tus kheej dag li cas dag li cas dag li cas lawm no na. Na, koj tsum na, koj txhob dag dag ntxiv na. Ua cas koj yuav txawj dag luaj? Tsim nyog koj tseem yuav los hais zoo thov txim rau kuv zoo na. Koj twb tsis los hais ib lo lus zoo rau kuv na. Koj cem tag nrho kuv tej me tub me nyuam tej niam tej txiv, cem tag nrho kuv caj kuv ces kuv xwab kuv xais. Koj cem tag nrho kuv txoj koob txoj hmoo, cem kuv tej tub tej ntxhais nrog kuv tib si. Kuv twb tseem kav liam koj na. Tsim nyog koj yuav los hais ib lo lus zoo na. Koj txawm siv rov qab los liam kiag Maiv Lauj Tswb thiab Kub Ham nkawd no rau kuv dua lawm thiab. Koj txawm siv rov qab hais tias kuv ua lawm thiab no. Ua, seb tej tub YouTube lawv coob npaum no lawv puas pom hais tias lub hauv paus yog kuv ua, kuv yog tus thaij, kuv yog tus ua los as. Neeg lawv yeej ua lawv xwb sav, twb tsis yog kuv sav. Ua cas koj yuav nyiam plaub ua luaj li? Koj nim luag nrov haj rau kuv hais tias kom kuv kav tsij ua phaj ob tuaj mus ntag thiaj li lom zem. Kuv li kuv tsis tau ua phaj ob tuaj. Ib tug poj niam laus plaub hau txheeb cuag li koj lawm, los liam txim thiab los dag li no rau kuv, ntshe yus tsis txaj muag rau yus tus kheej xwb os. Yus yeej twv tau yus lub siab tias yus lub siab zoo li cas os. Koj tus kheej kiag koj yeej twv tau koj lub siab tias koj lub siab zoo li cas os. Na, koj xav kom zoo na, ua ntej koj yuav siv cov lus no liam txim loj npaum li ko rau kuv na, kuv tsis tau ua, kuv yog neeg ncaj neeg ncees os na. Kuv tsis paub tias Maiv Lauj Tswb los ua tej teeb meem no na, kuv tsis paub tias Maiv Lauj Tswb mus haus dej haus cawv na. Kuv pom no kuv tsuas pom hauv YouTube xwb os, cov tub YouTube lawv tso kuv tsuas pom hauv xwb os. Maiv Lauj Tswb los hais Maiv Lauj Tswb tej plaub no los kuv tsuas pom hais tias Maiv Lauj Tswb lawv tso hauv xwb os. Tsis yog kuv lub tswv yim os. Tsis yog kuv muab coj los mus xaab kab xes os, tsis yog kuv ntxias Maiv Lauj Tswb los ua, tsis yog kuv ntxias Kub Ham tham Maiv Lauj Tswb os. Tsuas yog koj lub tswv yim, koj txoj kev dag, txoj kev lim hiam, txoj kev siab phem, koj thiaj muab kuv coj los hais thiab rau kiag lub txim rau kiag lub npe li no, muab kuv chiv peev hauv paus ua kom lawv cov tub YouTube cem kuv. Tab sis kuv ntseeg hais tias lawv tsis cem kuv, vim li cas kuv thiaj tias lawv tsis cem kuv? Lawv twb tsis pom tias yog kuv ne. Lawv yuav ua cas cem hais tias yog kuv na? Lawv tsuas pom tias nws los tsis sib haum nws los ua nws no xwb os, lawv tsis pom tias yog kuv ne, koj thiaj pom tias yog kuv ne, koj thiaj muab kuv liam ne. Nws txawm mus, yog tias nws mus nrog Kub Ham lawv haus dej haus cawv ntawd, kuv tau nrog lawv haus hauv thiab no mas tej zaum liam los tej zaum tseem muaj xuaj hauv thiab. Kuv tsis paub a, ntxub ntxaug kuv cia muab kuv liam, xav cem lawv tsis zoo cem, ces ntxub ntxub kuv ces muab kuv coj los ua lub hauv paus ces kom tau cem kuv thiab cem lawv. Ntuj, niam tsev nyob rau tom tuam tsev, cov poj Hmoob Mes Kas, nej paub tus Kab Lia no nyob rau lub tuam tsev twg hos? es qhuab qhia pawg ntseeg twg os, es ua cas ho coj phem npaum li no na? Kuv yeej xav kom kuv nyob ze nej, kuv tuaj nrog nej ntseeg es kuv sim saib tus niam tsev no nyob lub tuam tsev twg qhia pawg ntseeg es qhia tau txoj lug zoo npaum cas. Siab phem lim hiam li ko es tsis tham rau lub npe tias yog ib tug niam tsev hauv pawg ntseeg es kom lawv poob ntsej muag na. Rau lub npe poob poob ntsej muag xuab xuab li kuv lub maum ntse qav no xwb na. Kuv lub npe maum ntse qav thiab kuv yog tus neeg xuab npaum no na. Neeg teb chaws cem kuv hais kuv phem npaum no na, tab sis kuv twb tsis tau muaj ib tug neeg liam txim thiab dag li koj no. Ho koj twb hais tias koj ntse ntse koj yog ib tug neeg zoo, koj tseem muab kuv liam txim thiab koj tseem muab kuv dag, thiab kuv nyob kuv na, koj tseem tuaj mus muab kuv cem na. Ua, es koj tseem qhuas hais tias koj yog ib tug poj niam nyob tim Mes Kas ko es yog ib tug poj niam laus uas hais qhov yog thiab hais qhov zoo rau cov Hmoob Mes Kas ko xyaum. Cov Hmoob Mes Kas ko los cov poj Hmoob Mes Kas uas lawv xyaum koj es kuv ntseeg hais tias poob teb tag nrho. Kuv hais li ntawd rau koj. Luag tej poj Hmoob Mes Kas luag nyob tim Mes Kas luag txawj qhuab txawj qhia txawj hais, luag hais qhov yog cai lawm. Luag tsis lam ntxub tus no muab tus no tom, ntxub tus tod muab tus tod tom lawm. Muaj me muaj ntau luag hais me, muaj me luag muab ua kom tsis muaj tag. Qhov uas twb loj loj lawm los luag tseem hais tias zam txim, qhov twb muaj tseeb lawm luag tseem hais tias nws yuam kev no lawm. Tsis zoo li koj lawm, koj es luag twb tsis tau ua na, cia muab luag liam tuag nthi hais tias yog koj ntag, yog koj ntag, yog koj lawm, yog koj lawm. Koj muaj pov thawj qhov twg? Kuv tau ntxias Maiv Lauj Tswb los ua rau Pob Tsuas, kuv tau ntxias Maiv Lauj Tswb los ua rau Kub. Kuv tau ua qhov twg? Koj muaj pov thawj qhov twg? Kuv yog lub hauv paus xaab kab xes, kuv yuav xaab phaj ob tuaj mus rau teb chaws cem teb chaws hais kom lom zem, kuv yuav xaab phaj ob tuaj mus rau teb chaws no rhuav kom loj tshaj qub, kuv tau ua qhov twg? Kuv nim tau ua qhov twg? Cas yuav mus txawj dag tag npaum, kuv tsis txaus siab rau koj. Yuav kom kuv lim hiam ntais ntuj rau koj mas kuv tsis lim hiam ntais ntuj rau koj, kuv tsis yog cov neeg lim hiam, tiam sis kuv chim rau koj na, txaus siab rau koj na. Koj tuaj hais tsawg daim rau kuv, kuv yeej yuav nrog koj hais cai na, txaus siab rau koj na. Kuv nim tau ua qhov twg? Ua, koj muaj pov thawj qhov twg kuv ua? Kuv no kuv tsis paub lawm, Maiv Lauj los ua Maiv Lauj lawm. Maiv Lauj mus nrog Kub haus dej haus cawv, Maiv Lauj ua Maiv Lauj thiab xwb lawm. Kuv no kuv tsis paub lawm, tsis paub lawv tej teeb meem lawm, twb tsis tau hais txog yog paub lawv tej teeb meem na, twb tsis tau nyob ze lawv tau nrog lawv ua ke na, twb tsis tau pom lawv tus kheej na. Ua, cas yuav mus txawj dag tag npaum ko li, ib tug poj niam laus li koj lawm es. Koj qhuab qhia thiab koj coj li ko ces cov poj Hmoob Mes Kas tim ko lawv tsis fwm koj los mas, vim li cas lawv thiaj tsis fwm koj lawm? Ua neeg nyob no na, qhov tus no twb ua yuam kev lawm yus tseem hais tias yog nws ruam thiaj li ua kom txhob ua ntxiv no xwb, luag twb tsis fwm yus na. Es zoo li ko es luag twb tsis tau ua na, muab luag liam tuag nthi li ko na, kuv yuav cas fwm koj? Koj txawm muaj hnub nyoog tshaj kuv los kuv yeej tsis fwm koj lauj. Hais yuav tsum hais qhov yog luag thiaj nyoo lauj. Cov neeg ruam li peb cov no ces hais qhov kom yog cai peb thiaj li nyoo os. Cov neeg ruam li peb no ces tsis yog cov neeg ntse na. Yog tseem hais phem li ko thiab ces haj yam tsis yuav hais na. Qhia rau ruam ces qhia kom zoo ruam thiaj yuav hos. Qhia rau ruam qhia phem ruam yuav mus yuav na. Ua, mus siab phem tag npaum ko li. Ua cas cov tub YouTube coob npaum no lawv tsis muaj ib tug leej twg liam hais tias lub tswv yim no yog Maum Ntse Qav lub, tsis muaj ib tug hais tias yog Maum Ntse Qav ua, tsis muaj ib tug hais tias Maum Ntse Qav xaab kab xes, Maum Ntse Qav mus txwv es no Maiv Lauj Tswb thiab Kub ua, tsis muaj leej twg hais na. Koj hais na, lawv ua no lawv pom lawv xwb na, koj cia li muab kuv liam na. Ua, kuv nim tau xaab kab xes phaj ob tuaj qhov twg? Koj tsis txaj muag los? Yog yus laus lawm, qhov twg yus tsis paub yus tsis txawj ces kav tsij mus kawm cov hluas xwb mos. Laus yus niam muab yus txoj kev ntse, ntse sab qwb ko coj los mus liam tag npaum ko rau luag. Luag tsis tau ua rau yus na, luag nyob luag na. Nqaij dawb cia li tuaj xeeb kas rau luag li. Thawj zaug ib los kuv nyob kuv tau thab koj li os, tsis tuaj muab kuv cem. Ces txhob txwm civ tas nas cem cem tuaj mus tas phab tas pheev. Zaum no kiag los pom dheev ntawm qhov muag xwb, txawm sim rov qab tuaj pib kiag teeb meem rau kuv lawm thiab, tuaj muab kuv liam kiag li no thiab. Ub, koj tsis txaj muag los? Ua cas yuav mus txawj dag tag npaum li? Koj nim mos mos liab los ua cas? Koj mos mos liab es koj tsis tau paub es thiaj li as. Koj yog ib tug poj niam laus na, koj ntxub kuv koj ua li ko rau kuv. Koj xav li koj ntxub kuv koj ua li ko rau kuv ces koj nyob koj tim Meskas ces koj tsis los tim no li ces koj yuav nyiam cem kuv npaum cas los koj cem koj. Yog koj nyob koj tim Meskas kuv nyob kuv tim no ces koj cem kuv npaum cas los kuv yeej hais tsis tau koj ces koj cem koj mas, tab sis koj tsis txaj muag los? Thiab koj paub koj tus kheej zoo na, hais tias koj ua li cas, koj paub qhov koj ua yog thiab qhov koj ua tsis yog na. Koj yeej paub koj tus kheej zoo lawm hais tias koj txoj kev dag yog dag li cas thiab koj txoj kev ntxub kuv yog ntxub cas. Kuv tsis tau ua cas rau koj, kuv yog neeg ncaj neeg ncees os. Kuv hais ncaj tias kuv yog neeg ncaj neeg ncees. Kuv txawm phem los kuv tsuas phem txij qhov kuv ua, kuv phem los kuv tsuas phem txij li qhov txaus phem kuv thiaj phem xwb os. Yog kom kuv tau mus ua ib yam koj hais ko kuv tsis tau mus ua. Yog kom kuv mus ua tej qho zoo li koj xav ko kuv tsis tau mus ua, koj ntxub kuv koj cia li liam xwb os. Na, ho kuv txawm poob ntsej poob muag rhuav koob rhuav npe, kuv tsis ntshai li os. Teb chaws lawv hais no los lawv tsuas hais lub niag npe cuav xwb os. Kuv lub neej tiag tiag kuv nyob hauv lub zej lub zos kuv nyob hauv no, kuv lub vaj lub tsev kuv thaj chaw no tsis tau npaum ib yam li koj xav. Koj yuav mus ntxub kuv yuav mus muab kuv liam ntxiv tag npaum no. Koj tseem liam ntxiv los kuv yeej tsis txaus siab rau koj. Koj liam ntxiv ces wb sib ceg ntxiv xwb os. Yuav kom kuv tuaj ua li ub li no koj mas kuv tsis tuaj ua rau koj, tiam sis mas koj pheej cem kuv npaum no ces wb sib ceg lawm. Kuv tsis zam txim rau koj li hos. Koj cem kuv thiab koj ua phem npaum no na, hais ib los cuab ib rooj ntxiab, hais ib los cuab ib rooj ntxiab. Ua li no rau kuv ces kuv yeej tsis zoo siab thiab kuv yeej tsis zam txim rau koj lauj. Ua neeg nyob no yuav tsum hais qhov muaj tseeb thiab lauj, lawv ua lawv xwb sav. Cov tub YouTube sim muab wb cov teeb meem no coj mus luj mas, kuv tso cai kiag rau lawv coj mus luj mas. Seb lub hauv paus Maiv Lauj Tswb los ua no yog kuv lub tswv yim os los yog tos lawv pom es Maiv Lauj Tswb yeej ua lawm. Kuv hais hauv no cov tub YouTube coj mus luj me, sawv daws coj mus luj me, share kuv daim video no luj me. Yog kuv lub tswv yim os, kuv xav kab xes phab ob tuaj mus rau Maiv Lauj Tswb thiab Kub Ham nkawd kom Kub Ham tau tsheb vij kauj os, los yog hais tias Maiv Lauj Tswb yeej los ua Maiv Lauj Tswb cov no teeb meem no nrog Maiv Lauj Tswb tus txiv nws yeej tso nws hauv YouTube rau neeg saib lawm. Kuv tsis tau mus cuam tshuam lawv tej plaub tej ntug, ho mus haus dej haus cawv tom thev tom npa kuv nrog Maiv Lauj Tswb mus ua os, kuv nrog Kub Ham mus ua os, los yog tias lawv yeej ua lawv lawm tau pom hauv no me. Kuv tso cai kiag cov tub YouTube no coj mus luj wb cov teeb meem no me. Koj tus pog kab lia koj liam kuv no loj tas npaum li. Koj hais tias kuv xaab kab xes phab ib rau Zuag Xyooj ces Kub Ham tsis tau tsheb ces kuv rov qab xaab kab xes phab ob rau kom Kub Ham tau tsheb na. Ua, kuv tau xaab qhov twg, kuv tau ua qhov twg? Kuv tso cai kiag cov tub YouTube no coj wb mus txiav txim rooj plaub no sob. Ua cas koj tus ntawm ko yuav mus txawj dag tag npaum li? Lawv sim luj los teb rau wb me, kuv tau ua qhov twg? Koj ntxub ntxaug kuv koj cia muab kuv liam txim li. Ua, cas siab phem tag npaum ko li as.